Ҫитмест темӗскер ҫапла. Енчен те гитара пулсан, ман шутпа кӗрет бас-гитара ҫапла. Гитара тата бас-гитара, икӗ инструмент. Тараш. Веселее, да? Спасибо, Тавна Муштавак, но куплет переход ҫапла куплетпа припев хушшинче переход пур. Переход послушаем какой-нибудь. Спасибо, Иванович. Ну, кун пек переход хыҫҫӑн ман шутпа кирлӗ припев ҫав пек ташламалли ҫапла. Ташламалли кирлӗ ҫапла. Ну-ка, припев ярса пар пире, мӗнле пулать вӑл пире? Мӗн ҫитмест кӑлӑмсем? Мӗн ҫитмест? Гармошка ҫитмест ағай. Гармошкине сапа хатӗре уйрӑм. Аплодисменты. Маэстро сидит в зале. Спасибо, Тавтапуҫ. Соло нашли. Хан пире, так, пире хан кирлӗ проигрыш с гармошкой. Ҫапла? Послушаем? Послушаем. Мӗнле Пойдем-ли? Нет, туссем, не пойдет жизнь эпӗ пӗччен мар, эпир паян сирӗнпе пӗрле. Ҫапла вӗт-ха. Ман шутпа, сирӗн валли темле пулсан парти, парти кирлӗ ҫапла-и? Туссем, эсир хатӗр-и? Так, ай-тики-тики пирӗн пулчӗ ҫапла-и? Мӗнлерех тупаши? Ти, ай-тики, тири. Тири-тири-ти-ти-ти. Сможем? Не можем уже, да? Вы не можете, мы можем. Мамышын. Тири-тири-ти-ти-ти. Ты-ты-ты-ты-ты. А теперь попробуем с музыкой. Давай к нам. Ты-ты-ты-ты-ты. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ты-ты-ты-ты-ты. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Молодцы, аплодисменты друг другу. Халӗ те сирӗн сассене ҫыртӑмӑр, пирӗн этот компьютерщик зал моменте. Вот, послушаем, как он будет звучать, бэк-вокал ваш. Поехали. Браво! Ну, наконец-то уже читры финиша. Все правильно, маршрутка сама Хизенбур, аранжировка готова. Потанцовка еще не вечер, подождите. Ну, туссем, с Богом, да? С Богом? Да! Вы готовы? Эсир хатӗр-и пӗрле мана поддержать тума? Мӗншӗн тесен ку юрӑ тухман ниҫта та. Вот паян пӗрремӗш хут вӑл ҫакӑнта ҫуралать сирӗнпе пӗрле. Вы все мамы и папы этой песни. Ну, маэстро, поехали. С Богом! Аплодисменты веселей! Надо Петя. Туними хайпом шавлары, тири-тири-тири-ти, тулчӗ ҫыру маласа. Телефон хӗрсе кайрӗ, хӑвӑрла витре шырса, тири-тири-тири-ти, эсӗ пӗр пӗччен тунсӑхлан. Канӑҫ ҫук пачах та санран. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп руль умӗнче патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитӗп сан патна. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп руль умӗнче патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитӗп сан патна. Иккӗмӗш куплет туссем, тири-тири-тири-ти. Ман хыҫҫӑн. Карла. Панули вара мунтаран, тири-тири-тири-ти, палӑкне сулать пӗр. кӑна ҫитеп сан патна. Эх, пурнӑҫ тамаша, эп руль умӗнче патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитеп сан патна. Аплодисменты друг другу! Потанцовка! Виҫҫӗмӗш куплет! Эп сывалу асӑласӑм, тири-тири-тири-ти, калакан ҫынсене, тири-тири-тири-ти, эп паян кая юлсассӑн, тири-тири-тири-ти, чӑннипех тӗнче пӗтет, тири-тири-тири-ти, эсӗ юлман пулта, сывӑ-и савнийӗм кунта. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп руль патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитеп сан патна. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп руль умӗнче патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитеп сан патна. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитеп сан патна. Эй, пурнӑҫ тамаша, эп руль умӗнче патша, тепӗр ик ҫеккунт кӑна ҫитеп сан патна. Гармошка! Все! Родили, наконец-то. Спасибо аранжировщику Александру Петровичу Павлову. Да. Молодцы! Аплодисменты друг другу. Друг другу аплодисменты. Да. Ну, мне.